Herkes cenaze için Çavdar Ovası'na. Çavdar Ovası'na gidiyoruz. Çavdar Ovası'nın şerefli beyleri, bacıları, erleri. Aliyar Bey emanet aldı canını inancı için, töresi için, obası için, şerefi ve namusuyla taşımış, yiğitçe teslim etmiştir. Lakin ardında yolunuzu aydınlatacak nice öğüt bırakmıştır. Onlara sahip çıkasınız. Onu unutmayasınız. Hatırası size emanettir. Hatırlayasınız. İncitmeyesiniz. Size bey, bana abiydi. Anaydı. Babaydı. Derdimi çeken, yüküme ortak olan dağ gibi bir yiğit.
Başınız sağ olsun. Sizler sağ olun Emir Hazretleri. Başınız sağ olsun. Allah razı olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, merhum için duaya, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aliyar Bey'e haklarınızı helal ettiniz mi? Ettiniz mi? Ettiniz mi? Allah sizden de razı olsun.
kapısına geldi. Gün yüzü görmeden göçtü şu dünyadan. Bak kızım, hepimiz Allah'tan geldik. Allah'a döneceğiz. Aliyar Bey, İslam ahlakı üzere dosdoğru yürüdü. Ona şüphe yoktur Hayme Hanım. Bundan gayrı onun yolundan ben devam edeceğim. Emanetine sahip çıkacağım. Obamın başında dimdik duracağım. Kime dostsa dost, kime düşmansa düşman olacağım. Sana da yakışan budur kızım. Her daim arkanda olacağız. Bundan böyle bir ağabeyin de Ertuğrul'dur. Bir bacın da Halime'dir. Eğer kabul edersen beni de ana yerine say kızım. Oy benim güzel kızım. Güzel kızım. Allah senden razı olsun. Başımızdan eksik olma ana. Aliyar Bey'le tanış olduğum gün onun ne kadar büyük yüreği olduğunu gördüm. Ertuğrul Bey, Aliyar Bey'in sayesinde bütün Türk obalarını bir araya topladı. Mekanı cennet olsun. Gayrı yalnız olmadığımı, Ertuğrul Bey'in ve sizlerin olduğunu bilirim. Obam obanızdır, şerefimiz şerefinizdir. Destur var mıdır? Buyurasınız Emir Hazretleri. Tekrar başın sağ olsun kızım. Ben sizi yalnız bırakayım. Hepimizin başı sağ olsun. Hayme Hatun. Bismillah. Otur Aslı. Otur. Başın sağ olsun. Allah sana sabır versin. Bunca yaşadığın acıdan sonra hala vakur duruşunu bozmamışsın. Bu benim için en büyük teselli. Hele Ural, o hainin ettiklerinden sonra senin nasıl yiğit bir hatun olduğunu bir kez daha gördüm. Ural layık olduğu yere gitmiştir Emir Hazretleri. Aliyar Bey'e gelince beylik vekaletini bana vermişti. Elbet, elbet. Toy kurulup yeni bey seçilene kadar bu vazifeyi ifa etmen caizdir. Toy kurulduktan sonra da obamı yalnız kovmayacağım. Çavdar obası yurdum olmaya devam edecek. Sen ne dediğini bilir misin aslanım? Bilirim Emir Hazretleri. Babamın isteğine boyun eğip sizin hatununuz olmaya kabul ettiğimde 2 abim vardı. Onlara güvenirdim. Biri şehit, biri de helak oldu. Abimin intikamı alana kadar obamı başsız kovmayacağım. Son nefesimi de obamda vereceğimi bilesiniz. Acından ne dediğini bilmez olmuşsun sen Aslan Hatun. Sen
Emir Hazretleri. Kararım kesindir. Sen kadın başına koskoca obayı çekip çevirebileceğini nasıl düşünürsün? He? Bir vakitler Hayme Ana nasıl çekip çevirdiyse ben de öyle çekip çeviririm evelallah. Hem Ertuğrul Bey her daim yanımda olacak. Evet. Evet. Ertuğrul ha? Kararım katidir. Sizin gibi şanlı bir emir kendine benden daha layık bir hatun bulacaktır. İmdi müsaade ederseniz hiç olmazsa bir gün abimin yasını tutmak isterim. Yarından tezi yok. Deggaim abimin intikamını almak için Ertuğrul Bey'le bir olmak. Bilirim. Sözlerin acındandır. Acılar da vakti gelince küllenir. Hata ettiğini anlayacaksın. Seni bekleyeceğim aslan. Ne kadar sürerse sürsün. Seni bekleyeceğim. Onu göreceksin. Müsaadenle. Ebu Mansur Sultan Alaaddin ise Ekaterina'nın devletimizin kaderini değiştireceğini görebiliyorsun değil mi Nikolas? Bundan hiç şüphem yok. Ekaterina sana büyük bir zaferin kapılarını açacak. Ekaterina'nın doğru yolu bulduğuna seviniyorum. Umudunu yitirmiş bir kadını yeniden yarattın. Ah, ne kadarsı bir Türk'e inanmış olmasın. Sayende kutsal yola geldi. Ve akıllı kadın. Akıllı kadınlar aynı zamanda tehlikelidir. Bilmez miyim Nikolas? Bilmez miyim? Bu yüzden onu kendime yakın tutuyorum. Bence daha da yakın tutabilirsin. Asil bir soydan geliyor. Tam da günü geldiğinde imparator olacak bir tek Fräulein. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeşler. Başınız sağ olsun efendim. Başınız sağ olsun kardeşler. Sağ olun. Arkadaşlar sağ olsun. Buyurun oturun. Kardeşler. Jandarmaya gitti. Ural Bey belası defolup gitti. Beylerimiz katledildi. Şimdi bir başımıza kaldık. Koca çavdar obası başsız kaldı. Gayrı yeniden toparlamamız çok zordur. Kardeşim. Kardeşler. Biz birizdir. Valiyar Bey bizim de beyimizdir.
Şeref verdiniz. Buyurun. Ölüm, ölene bayram iken kalanlara hüzündür. Lakin şehadet şerbetini içenler için firak yoktur. Efendim, tam birlik sağlandı. Obamız hainlerden temizlendi. Huzur tesis edildi derken obamız beysiz, alplerimiz başsız kalmıştır. İyimdi halimiz nice olur. Evlatlarım, sizler bugünlere kolay gelmediniz. Büyük davalar, büyük kurbanlar ister. İslamiyet'in ilk yıllarında sahabe efendilerimizden birçok şehit verdik. Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, daha sonra Hendek Savaşı. Bu davada Hazreti Hamzalar, Cafer bin Tayyarlar, Ammarlar, Yasirler ve daha nice mübarek insan şehit oldu. Ne savaşların sonu geldi ne şehitlerin. Sizler Allah yolunda cihad etmeyi İslam'ın şartı olarak benimseyenlersiniz. Lakin şu hususu da gözden kaçırmamak elzemdir. Ok ne kadar gerilirse o kadar ileri gider. Düşman ne kadar üzerinize gelirse, ne kadar canınızı yakarsa, siz ona mukavemetle o denli güçlenirsiniz. Alemlerin efendisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete hicret ettiğinde bazı Müslümanlar yeise kapıldılar. Ashab Efendimizin gidişine inanamıyor, bu ağır yüke takat getiremiyordu. Lakin Allah'ın davası devam etmeli. İslam sancağı aleme yayılmalıydı. Nitekim Hazreti Ebubekir Efendimizin yanına sokuldu. Mübarek yüzünü örttü ve sahabenin huzuruna çıktı. Hazreti Ebubekir buyurdu ki, kim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanıyorsa, bilsin ki o ahirete göç etmiştir. Kim ki Allah'a ibadet ve kulluk ediyorsa, bilsin ki Allah ölümsüzdür. Ardından Ali İmran suresinden şu ayeti okudu. Hazreti Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür veya öldürülürse, gerisin geriye eski dininize mi döneceksiniz? Kim gerisin geriye dönerse, Allah'a hiçbir zarar veremez. Allah şükredenleri mükafatlandıracaktır. Bu sözler karşısında ashab sarsıldı ve yeniden kendilerine geldiler. İslam davasını sahiplendiler. Böylece İslam dini kıtalara yayıldı. Mazluma umut, zalime korku saldı. Yüce Allah Ali İmran suresinde buyurur ki, gevşeklik göstermeyin, üzüntüye kapılmayın. Eğer inanmışsanız üstün gelecek olan sizsiniz. Gayrı bize Hazreti Ali gibi yiğitler, onun bıraktığı emaneti sahiplenecek Hazreti Hüseyinler lazım. Ümmet kurtuluş bekliyor, insanlık hizmet bekliyor. Şimdi size düşen, yarınlar için mücadele etmektir. Dün başınızda Aliyar Bey vardı. Bugün Ertuğrul Bey var. Şimdi size düşen, beyinizin davasını yaşamak ve yaşatmak, birlik olmak, bir olanın yolundan gitmektir.
vazifemizi de yerine getirmiş olduk kızım. Aliyar bana evlat gibiydi. Ertuğrul'la onları beraber görmek beni çok mesut ederdi. Ertuğrul'la kardeş, bana da evlat olmuştu. Ölüm şehit olana bayramdır ana. Lakin geride kalanlara pek ağırdır. Bu yaslı yürek çok yiğit yolculadı kızım. Şimdi fark ederim. Aliyar'ın yeri bambaşkaymış bende. Emri hak vaki oldu ana. Aliyar Bey'e de şehitlik nasip oldu. Doğru dersin kızım. Doğru dersin. Allah makamını yüce etsin. Amin. Ana, Ebu Mansur cenazeye iştirak etti mi? Etti kızım. Hatta Ertuğrul onun yanından hiç ayrılmadı. Hala ondan şüphe mi edersin? Ana, bu Ebu Mansur basit bir tüccar değildir. Ben onun kim olduğunu hatırladım. Kimmiş? Sultan Alaaddin. Sen aslan çıkanı bilir misin Halime? Yanılmayasın. Yok ana, yanılmam. Amcam Alaaddin'i daha sultan olmadan evvel gördüydüm. Oradan bilirim. Emir saadetini bekler miydiniz sultanım? Hayır. Lakin gelmesi iyi oldu. Uç beyliğin için aldığım kararı bilmesinde fayda vardır. Döndüğüm vakit Saadettin'in sana destek olması için burada bırakacağım. Sultanım. Seni buraya hangi rüzgar atmıştır Saadettin? Aslanın hatunla olan izdivacımız sultanım. Lakin babasının vefatı. Şimdi de Aliyar Bey. Hayırlı olmuş gelme. Aliyar Bey'in cenazesine de yetişmiş oldum. Öte yandan Ertuğrul Bey'le bazı mühim meseleleri istişare ederek bir karar aldım. Senin de bilmende fayda vardır. Hayırlara vesile olsun sultanım. Ertuğrul Bey, bundan gayrı devletimin uç beyidir. Bu toprakların idaresi ona emanettir. Benim için devletime, milletime hizmet etmek şereftir sultanım.